أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyanolu. Assalamu alaikum, m baadiŋ UDP-nkoolu. Assalamu alaikum, Binta Dabo, die hard of UDP group, ŋa ali bee kontoŋ, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be kontondiroo samba la n na party leader kaŋ, our father, our lovely father, Pa Ousainou Darboe, ŋa i kontoŋ, ŋa i niŋ family bee kontoŋ. M be i tentu la baake, m be i jayi la. I la dookuu ɲimmaa, aniŋ i la katakuu ɲimmaa, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo kamma la, n ŋa i tentu, m be i jayi la. I la londoo meŋ ye a loŋ ko i ye moo doolu sama naŋ wo le koto noo. Ŋa a fo le ko londitiyo le se bankoo samba noo. Bari londintaŋ, wo te bankoo samba noo la. Miirantaŋolu, wolu te bankoo samba noo la. Moo kuruŋo, wolu te bankoo samba noo la. Londoo meŋ ka bankoo samba, a londoo i ka a ɲini le, i ye a soto. Ousainou Numukunda Darboe ye wo londoo ɲini le, a ye a soto. Woto Ousainou Darboe, Ala le be i joo la Gambiyankoolu ye. I jooraŋo maŋ tara Gambiyankoolu buloo kono. Bari Ala subhanahu wa taala wo le be i joo la. Londintaŋo meŋ ye a loŋ ko a londoo te i la, fahaamoo te i la, niŋ wo loota bankoo kaŋ, bankoo moo kuruŋolu bee niŋ boroo ka taa le, i ye taa bambu a kooma, baawo ate te feŋ create la noo. Ate maŋ fahaamoo soto, a maŋ londoo soto. Wo diyaamoo si siyaa, wo le ye a tinna wo daa kenseŋolu mennu ye a loŋ ko niŋ i ye i daalu yele, i si a minta ko niŋ i ye niisoo ye duutoo tomboŋ samaa kono, a ye duuta kuloo ŋalaabu ŋalaabu a daa kono. Wo daa ɲewundiŋ siifaalu mennu ye a loŋ ko i be ko niisi kuloo ye duuta kuloo tomboŋ a be a domo la. Wo daa fatabaa siifaalu niŋ wo daa sunkandiŋo niŋ wo daa ɲewundiŋolu, wolu bee ka taa kafoo kafoo ma. Wo daa sunkandiŋo meŋ be ko Bakso Jeyte. Bakso Jeyte, i faŋ horoma, i ye i faŋ buuɲaa. Niŋ i ye i faŋ horoma, i ye i faŋ buuɲaa, dindiŋolu be i horoma la le, i ye i buuɲaa. Bari niŋ i maŋ i faŋ horoma, i maŋ i faŋ buuɲaa, dindiŋolu te i horoma la, sako i si i buuɲaa. I maŋ moolu la alifaalu horoma, Bakso Jeyte, dindiŋolu te i horoma la, anduŋ i te i buuɲaa la fanaŋ. Binta Dabo le ka diyaamu, the real die hard of UDP, meŋ ye a loŋ ko a ye a semboo bondi Adama Barrow ye, a ye a la suuta ɲaajaa ke Adama Barrow ye, fo a ye Adama sindi mansa siiraŋo kaŋ. Wo Binta Dabo, Bakso Jeyte, wo le ka diyaamu i ye. A UDP diŋo, meŋ ye a loŋ ko a niŋ Adama bee mu UDP diŋo le ti. Woto niŋ ite ko UDP mu barakantaŋ kafoo le ti, wo si nte jaahali. Bakso Jeyte, i niŋ Binta Dabo le ka diyaamu, the real die hard of UDP. Nte buka diyaamu niŋ niidiyaa la de, anduŋ nte buka diyaamu niŋ kuma kenseŋo la de. Bakso meŋ mu tooɲaa kesoo ti, tooɲaa niŋ i diŋo, m be wo le ɲuuka la i tulu huwo kono. Bakso Jeyte, i ye a loŋ ŋa diyaamoo noo, aniŋ niŋ ŋa a saata, tooɲaa be a kono. Diyaamu noo la, aniŋ ka tooɲaa saata, i maŋ kiliŋ de. Bari ite maŋ diyaamoo noo number one, i ye i faŋ ke ko i ye diyaamoo noo le, i maŋ respect ko soto wo kaŋ number two, i ye i faŋ ke ko ite mu muŋ ne ti. Bakso, ite maŋ ke feŋ ti, you are born for nothing, 0% diŋo. Wo le mu ite ti. Nte le ŋa a fo, nte Binta Dabo, the real die hard of UDP. Bakso Jeyte, niŋ ite ko UDP mu barakantaŋ kafoo le ti, Bakso Jeyte, UDP le barakata ite ti, baawo UDP le ite la mansakundaa busandi ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ wo UDP diŋo, i be joŋyaa ke kaŋ wo le kooma. Adama mu UDP le ti, UDP le Adama sama naŋ. Niŋ UDP maŋ Adama sama naŋ, bii ite meŋ be bawtu bawtu ka a kooma, ite wuuri la. Woto UDP mu kututee kafoo le ti, baraka kafoo le mu. Ala la moo ɲimmaalu, wolu le be darajaleeriŋ be UDP. Ala la moo ɲimmaalu, wolu le ye UDP loo. Fo UDP barakata, fo ŋa moo sama naŋ n na patiyo kono, ŋa a londi meŋ keta Adama Barrow ti, ŋa a sindi ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa n la mansakundaa boyindi. Bakso, ite maŋ tara diyaamu ke niŋ i sawoo la de. Bakso, ite be Mali boŋ, bii hani a tara ite be enjoymentoo meŋ ke soto kaŋ Adama bala, wo maŋ ke Adama la barakoo ti, a maŋ ke ite Bakso la barakoo ti, wo Gambia diŋolu, ntolu UDP diŋolu, ntolu la barakoo mu wo ti. Woto niŋ ite ko UDP mu barakantaŋ kafoo le ti, ite ɲoŋ barakantaŋ diŋo, aniŋ born for nothing diŋo, niŋ 0% diŋo, ite marsee kono diŋo, nte le ŋa a fo. Bakso Jaiteh, nte le ŋa a fo. N ko ko nte mu musu kuntaŋo le ti. Ite maŋ Binta Dabo loŋ, the real die hard of UDP. Nte maŋ ke musoo ti miŋ ye a loŋ ko a ka tara bulaŋ cancaŋ, moolu ɲiniŋ ka nte le baŋ. Bulaŋ cancaŋ musoo, nte maŋ ke wo ti de. Bakso Jaiteh, ite born for nothing, 0% diŋo. Ite meŋ ye a loŋ ko joŋ diŋo le mu i ti. Ite maŋ ke foro ti. N be a foroŋ fo a foroo baŋ moo ke foro ti. Ite mu joŋo le ti. Nte le ŋa a fo. Nte Binta Dabo, die hard of UDP. Bakso Jaiteh, 2016, ntolu be Adama sindi la ɲiŋ bankoo kaŋ waatoo meŋ na, atolu juu farariŋolu be mintoo le, nte le ŋa a fo. Atolu juu farariŋolu, atolu be mintoo le? Ntolu be ɲiŋ bankoo bondi la koleyaa kono waatoo meŋ na, atolu juu farariŋolu be mintoo le? I ye a loŋ keebaa meŋ maŋ maloo soto, i kulubaliyaata, i ka dindiŋo le kii a kaŋ, dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a be a butoŋo press la naŋ duuma, niŋ a be jii la, niŋ a niŋ a jiita, niŋ a ye press naŋ duuma, niŋ a ye cika naŋ. Bii le n be i press la, niŋ n ye i press, niŋ i ye jii naŋ, niŋ i ye wuli naŋ. Ite moo halakiriŋ, ite moo sunkandiŋ, atolu moo ɲewundinnu, atolu barakantandinnu, atolu moo fuuriŋolu. Ite ye a miira ali be fuuri yaarindiŋ ɲaameŋ, moolu bee be fuuri yaarindiŋ wo le ɲaama. Bakso Jaiteh, Binta Dabo le ka diyaamu, the real die hard of UDP. Nte le ŋa Adama Barrow sindi, taa ɲininkaa. Taa ɲininkaa. Ntolu ŋa n doo Adama ye ne, ŋa suuta ɲaajaa ke Adama ye ne. Ntolu UDP-nkoolu ŋa n na naafuloo dundi Adama Barrow kunto. Adama la naafulu kiliŋ te ntolu la. Ntolu la naafuloo be Adama la. Baawo ntolu ŋa kampaaɲoo meŋ bee ke a ye, ŋa a bee joo le. Adama Barrow te kuma fo noo la ntolu ye. Bakso Jaiteh, i daa biti, i ye feɲekaloo muta, i ye a toromondo, i ye sii a kaŋ, i ye a fiɲinka, i ye wo silla ɲuruliŋo laa a kaŋ. Nte le ŋa a fo. I feɲoo sika, i ye feɲoo debe, atolu wulu katiriŋolu, atolu wulu diŋolu, atolu le ɲiŋ bankoo tuunendi a be daameŋ. Bakso Jaiteh, nte le ŋa a fo. N ko i ko nte mu moo barakantaŋo le ti, nte kee, i ko ka kuma wo le ma. Taa moo doo ɲininkaa nte kee la baŋ. Go and ask. Nte kee mu jamaa le ti. Nte keeyaa la fondinkeeyaa, i siyaa baata wo ti le. Nte keemaa biriŋ a maŋ kutoo, a maŋ bo funtoo kono, a ye kutoo tayi. N be labaŋ ne wo to naŋ ne. Jamaa le mu nte kee ti, i ka wo le ɲininkaa. Bakso Jaiteh, nte maŋ ke bulaŋ cancaŋ musoo ti de. Nte be siiriŋ kee la koridaa le kono. Nte kee ye kutoo tayi. Biriŋ i si a fo wo time a maŋ bo funtoo kono. 24 to 25 years, 27, nte kee ye kutoo tayi, n be siiriŋ a la koridaa kono. Nte kee maŋ ke sadaa daanilaa diŋ ti de. Nte kee maŋ ke sadaa daanilaa diŋ ti, Bakso Jaiteh. Taa moo doo ɲininkaa baŋ, anduŋ nte kee, a maŋ ke politicien ti, a faŋ ka wo fo le, a maŋ a la kodi soto politiko kono, a maŋ a la kodi soto tapaleeyaa kono, a ye a la kodoo sweat a tara kesoo la, a ye a soto. Fo bii, alhamdulillahi rabbil alamina. A ye nte sindi wo koridaa le kono, n niŋ a la dimbaayaalu be siiriŋ wo koridaa le kono. N be a fo la alhamdulillahi rabbil alamina. N be Allahu subhanahu wa taala tentu la, n be a jayi la, n be a fo la a baraka. Wo bota moo kendoolu le bala. Wo mu diŋ kendoo le ti. Wo maŋ ke atolu diŋ kuruŋ siifaa ti. Ite le mu diŋ kuruŋ ti. Ite kee fuuriŋ, kee barakantaŋ. Niŋ i maŋ wuli i ye sadaa daani, i te a soto noo la i barakoo la. Ite halakiriŋ. I ye a loŋ Ala, mansa le meŋ ye a loŋ ko a feeyaata le de. Ŋa a fo i ye ne Ala ye i sutura, i ko i te i faŋ sutura la, woto dindiŋolu se i buloo kucu kucu i kono. Bakso Jaiteh, ŋa a sika, ŋa a tirinke, wo silla ɲurudiŋo, ŋa a mini i kaŋo la, ŋa a sindi, i ye sii a kaŋ, i ye i juu wo, i ye a sindi a kaŋ. Bakisoo je ite, UDP, atolu bee maŋ kutoo teyi. Niŋ i ye kutoo teyi, baawo kunuŋ ntolu be Adama Barrow sindi la ɲiŋ bankoo kaŋ waatoo meŋ na, i feɲe kaloo be finjaŋ finjaŋ na Yaya Jammeh noo kaŋ. Ali ko Adama te sii la ɲiŋ siiraŋo kaŋ. Bii niŋ UDP ye barakoo ke, ŋa kutoo teyi fo ŋa Adama sindi. Atolu ko UDP te mara la ɲiŋ bankoo la. Ala naata a ke UDP marata ɲiŋ bankoo la. Baawo UDP diŋo, wo UDP nkoolu le loota i ye kartee fayi a ye, i ye i la munafaŋolu niŋ i la naafuloolu bondi fo ŋa Adama sindi, fo Adama keta peresidenoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Atolu, ite moo halakiriŋo. Atolu ko Adama te ke la maa. Bii maŋ a je, ali wulidiŋ katiriŋolu, jankadinnu. Ali be wuuri la Adama noo kaŋ. A maŋ ke ali sawoo ti, ali moo fuuriŋ, ali moo barakantaŋ. Bakisoo je ite, UDP le barakata atolu ti. Parce que UDP ye kutoo teyi, wo kutu teyi diŋo ŋa a sama naŋ, biriŋ ŋa a sama naŋ, ŋa a sama naŋ niŋ n na barakoo niŋ n na fahaamoo kono. N na wo fahaamoo ŋa a sindi wo le kono. Atolu wo moo halakiriŋo, ali naafikanno, ali bunaafayiŋ, ali seetaanoolu. Atolu le dunta moolu niŋ Adama Barrow teema. Bari Adama Barrow fanaŋ sawoo mu meŋ ti, i maŋ a je a maŋ tara wo soto kaŋ. Atolu munaafayi siifaalu. Atolu le ye Adama kasaara, atolu le ye Adama tiɲaa. Bari Bakisoo Jeyte, m be a fo la i ye ko UDP mu kutu teyi kafoo le ti. Anduŋ UDP ŋa a kata janniŋ ŋa a kata, fo ŋa Yaya Jammeh bondi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Woto niŋ ite ko UDP maŋ kutoo teyi, ŋa a je ko diyaamoo la diyaa, wo le ka diyaa ite daa kono. Bari UDP ye kutoo teyi ɲiŋ bankoo kaŋ ne fo i ye i la patii diŋo sindi, wo le mu ɲiŋ Adama Barrow ti. Atolu maŋ kutoo teyi, atolu be sadaa la daani kaŋ Adama Barrow buloo kono. Anduŋ Adama ka naafuloo meŋ dii ali la, wo maŋ ke Adama la baraka naafulu ti de. Mansakundaa Gambia kodoo, m bee kodoo, m bee taa, Adama be wo le puncaŋ puncaŋ kaŋ ali teema. Bakisoo Jeyte. Lanjurutoo meŋ ye a loŋ ko puusu puusoo le ka a tirinka. Niŋ a bi taa kamoo to, niŋ a maŋ a buudaa holoŋ santo, a ye a buudaa dii saŋo la. A ko saŋo ye moo meŋ hani a juwo niŋ a ye a kuu, a buka seneyaa. Hani kaapoo siifaa meŋ mu i ti, n ko i maŋ maloo soto. I maŋ maloo soto. I maŋ lafi i faŋ sutura la. I maŋ lafi moolu ye i sutura. I maŋ i faŋ sutura, Ala ye i sutura. Woto silaŋ sutura faanoo meŋ be i kaŋ, moolu be a bondi la i kaŋ ne. Niŋ i bulata moolu la alifaa la jaŋ, bulata moolu la alifaa la, m be bula la i la, m be bula fulaŋ faanoo, m be a siti la i la. Ite moo halakiriŋ, ite born for nothing, 0% diŋo. I ye a loŋ ite ka meŋ fo nte ye, ite mu 0% diŋo le ti, ite maŋ feŋ nafaa, anduŋ i te feŋ nafaa la fo janniŋ i be faa la. Ite be sadaa daani la fo janniŋ i be i danku la mansoo la. Moo halakiriŋ, atolu too maŋ bo feŋ na fo haasidiyaa, atolu too maŋ bo feŋ na fo naafikiyaa. Ɲiŋ mess meŋ be Adama Barrow baa kono, atolu ɲiŋ Ibiliisa kafoo moolu niŋ a naafikoolu, atolu le ye a tinna. Bii niŋ atolu ka loo, atolu ka ali ka UDP kajafi Adama Barrow yaa. I ye a loŋ barakoo le maŋ ke ali la, ali maŋ barakoo soto, ali maŋ duwaa soto. Ntolu be barakoo ɲini la waatoo meŋ na, ite wulidiŋ katiriŋo, i niŋ i la wo kafoo moo bee, ali be mintoo le. Fo ŋa bankoo bondi, fo ŋa Adama sama naŋ. Woto niŋ ite ko UDP maŋ kutoo teyi, nte de, nte maŋ wo je ko ite la wo kumoo a ye sense faŋo make. Because Adama meŋ ye a loŋ ko ŋa a sama naŋ 2016, ŋa a sindi, ntelu la hamuhamoo niŋ n na fahaamoo kaŋ, atolu la mansa meŋ ali be a batu kaŋ, ali ye a ke Ala ti, ŋa wo mansa taa le ŋa a bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, wo jamaalu le wo bondi ɲiŋ bankoo kaŋ ko UDP. Woto Adama Barrow, ite niŋ Bakisoo Jeyte, Adama Barrow mu UDP diŋo le ti. Adama Barrow, ntolu le mu UDP ti, ntolu le ŋa barakoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ fo ŋa Adama fintindi naŋ, fo Adama ŋa a sindi. Fo ŋa kutoo teyi a ye. Atolu hamoo mu meŋ ti, ali sawoo mu meŋ ti, wo maŋ ke noo la. Atolu be finjaŋ kaŋ meŋ noo kaŋ, waatoo meŋ na ali feɲe kaloolu be finjaŋ finjaŋ na Jammeh kooma. Atolu maŋ a paasi de. Woto ntolu ŋa barakoo soto le Bakisoo Jeyte. Ntolu ŋa duwaa soto le Bakisoo Jeyte. Ntolu le mu moo ti meŋ barakata. Ntolu ŋa n na kunkoo ke le ŋa a fita fo a seneyaata. Bii atolu naata ali be wuuri kaŋ Adama noo kaŋ. Bari bii maŋ a je fanaŋ ali la wo wuuroo, ali ye Adama faŋo le loota a ye a fo. A ko atolu le ye haasidiyaa ke, ali ko UDP nkoolu be i bala. I ye a loŋ Adama maŋ ntolu bayi suuɲaari la. Adama maŋ ntolu bayi ko ŋa bankoo naafuloo le tiɲaa. Adama maŋ bayi ko ntolu mu bankudiŋ kuruŋo le ti. Adama ko atolu le mu bankudiŋ kuruŋo ti. Atolu le ka a ye ko ŋa deŋ ŋa kuriyaa ke, niŋ ŋa kuriyaa ke, i ye Ousainou Darboe niŋ a la moolu bee bayi, i ye UDP nkoolu bayi. I si a je ntolu mu bankudiŋ kuruŋo le ti. Ntolu le mu naa kuriyaa tandi la i la. Anduŋ bii wo le be keriŋ. Atolu mu bankudiŋ kuruŋo le ti, atolu mu bankudiŋ jawoo le ti. Wo bankoo fele bii a be Adama bulu. M be ite Bakisoo ɲininkaa la. Ite born for nothing, 0% diŋo. Miŋ ye a loŋ ko i baa niŋ i faa kaabiiloo faŋo kono, ite ye tara jee, i maŋ i nafaa feŋ na. I sadaa muta diŋ, i joŋ kese diŋ, i wulu diŋ. Nte le ŋa a fo. Haa? Ite ye muŋ ne nafaa family ye, i ye muŋ ne nafaa i la kaabiiloo kono ye? I ye muŋ ne nafaa i la koridaa faŋ kono ye? Ite ka sadaa le daani suuta niŋ tili. I ka baluu niŋ sadaa laa. Woto fo ite si ke joŋo ti, i ye taa wuuri Adama noo kaŋ, n na bankoo naafuloo, UDP ye meŋ kata, i ye kutoo kata, i ye kata kutoo sika i ye a laa a kaŋ. Ali feɲekale deberiŋolu niŋ feɲekale feɲinkariŋolu, ali si taa wo moromondo, ali ye sii a kaŋ, ali ye sadaa daani. Itelu maŋ tara kuma ke sawa la de. Ite hamoo mu meŋ ti, i feɲekaloo finjanta meŋ kooma. 2016 i ye a bayindi. I ko ali be ke la kiŋ ne ti ɲiŋ bankoo kaŋ. UDP le ye wo la mansayaa tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ka kuma meŋ noo kaŋ, Adama Barrow, UDP le ye a sindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Because ɲiŋ this 2021 election, n te wo konti la jee. M bee ŋa a loŋ ne jaŋ ne biriŋ duniyaa kono, fo ka naa jii Gambia kono, moo bee ye a loŋ ne Adama Barrow maŋ 2021 election o, a maŋ a gaɲe. Anduŋ atolu la barakoo maŋ a tinna Adama siita ɲiŋ mansa siiraŋ kaŋ noo. Manipulation o meŋ ali ye a ke, duniyaa bee ye a loŋ ne a rekoto be laariŋ, a rekoto be finti la luŋo meŋ na, bakso wo fanaŋ minaa le. Atelu moo fuuriŋ, moo barakantannu, ali maŋ kutoo teyi ali la kaabiiloo kono, atelu le be kutoo teyi la Adama Barrow ye. Bari i maŋ a je Adama fanaŋ be a kono, ali niŋ a bee be a kono, ali maŋ ɲiŋ bankoo samba noo, Adama maŋ bankoo samba noo, a maŋ miirayaa soto noo a si bankoo samba noo meŋ na. Bankoo be a bulu, a be cafuriŋ teŋ, bankoo maŋ dookuu noo, londoo ti jee. No experience. A be a samba noo la meŋ na. A ye londi tiyolu bee bayi a bala. A ye moo fahamuriŋolu bee bayi a bala. A ye moo kendoolu bee bayi a bala. Atelu moo fuufulee siifaalu. Atelu mennu ye a loŋ ko ali mu hawhawulaalu le ti. Ali maŋ ke dookuulaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Atelu mu tiɲaarilaa doroŋ ne ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Atelu le ye Jammeh kasaara. Atelu mennu ye sadaa daani Jammeh noo kaŋ. A ye ali feɲekaloolu debe. A ye ali sindi. A ye ali balundi. A ye ali ke kuu ti. Bii ali ye wo jamfaa daamiŋ, atelu be a tu la nuŋ Jammeh. Bakso Jaiteh, nte maŋ ke diŋ kuruŋ ti de, nte mu diŋ kende baa le ti n na kaabiiloo kono. Bakso Jaiteh, UDP duŋ fanaŋ mu diŋ kendoo niŋ kututeyi diŋo, a bee be kafuriŋ UDP le. Ite moo barakantaŋ, moo fuuriŋ, moo diŋ kuruŋ. Ite le mu diŋ kuruŋo ti. N ko ko nte le mu diŋ kuruŋo ti. Ite ɲoŋ diŋ kuruŋ. Niŋ i ye a ɲini Badibu kono, i te a soto la. Because Badibu diŋ fuuriŋ maŋ wuli wo to. Bari ite mu diŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko diŋ kuruŋo le mu i ti. Ŋa a fo ne diŋo doo, fo ka sisoo konkoŋ, ɲiŋ mu n diŋo ti, wo nte n diŋ ti de. Nte baa barakata, n faa barakata, wo maŋ diŋ barakandi de. Ite, n ko, kee doo ka diŋo doo kulli, wo nte a diŋ ti de. Ite ɲoŋ moo fuuriŋo, moo barakantaŋo, i si Badibu bee kono yaayi, i te a soto la, a maŋ soto Badibu kono. Nte le ŋa a fo. Ite ɲoŋ diŋ kuruŋ ne be keeriŋ. Ite si kuma moo ma ko moo mu diŋ kuruŋ ne ti. Moo kendoolu, moo diŋ betoolu, ite si kuma wolu la. Nte kendeyaa baa te ite ti le. Nte beteyaa baa te ite ti le. Nte mu moo, nte maŋ ke musu buluŋ cancaŋ nuŋ de, i taa moolu ɲininkaa nte la baŋ. Hani i la NPP, i ɲininkaa nte la Binta Dabo, jamaa le mu Binta Dabo ti. Nte maŋ ke buluŋ cancaŋ, hani wo nonsense kuwolu kono. I si nte ɲini fo i lafi faa la, i te nte je la jee de. I ye a miira i ye nte loŋ. I ye a loŋ ne fanaŋ i ka diyaamu meŋ ye. Ite ɲoŋ diŋ kuruŋ ne be keeriŋ. 0% diŋo, moo kuruŋ, moo kenseŋ. Lanjurutoo marabaloo, meŋ ye a loŋ ko a maŋ suturoo ke a faŋ na. Alifaa meŋ ye a loŋ ko a buudaa niŋ a ye a kuu a buka seneyaa. Buu ɲeeliŋolu le ka tara jee. N be muru la ali ye naŋ audio fulanjaŋo. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Binta Dabo, die hard of UDP. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP nkoolu. Assalamu alaikum, Binta Dabo, die hard of UDP. N be ali bee kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. N be n na party leader kontoŋ na, meŋ keta n faa ti, Pa Ousainou Darboe, n be a kontoŋ na, n be a tentu la, n be a jayi la. Katakuu ɲimmaa meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ i la dookuu ɲimmaa meŋ i ye wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, i la londoo i ye a soto, i maŋ a maabo moolu ma, i maŋ moolu jawuyaa a kaŋ, i ye i la wo londoo le samba naŋ, i ye bankoo taa fo bii n be futariŋ daameŋ, Gambiyaŋ diŋolu bee seewoota, i kontaanita i la dookuwo la, i la londoo meŋ be i bulu a maŋ i neenee, i la kalaa maŋ i neenee. N ko, londoo le ka bankoo samba noo. Bari londintaŋ a te bankoo samba noo la. Ousainou Numukunda Darboe be governmentoo kono waatoo meŋ na, ate le mu injinoo ti, ate le mu Adama la injinoo ti. Baawo Adama faŋo ye a saata le, m bee tuloo ye a moyi le. Bari biriŋ injinoo bota gofomenoo kono, moto kotoo fele a be ali buloo kono. Ali ye a puusi ɲaa wo ɲaa a maŋ taa noo. Ali ye a puusi ɲaa wo ɲaa a maŋ taa noo. Ɲiŋ motoo, ali be ɲiŋ puusi la le fo ali sisoolu ye teyi, fo ali ye faa daki, ɲiŋ motoo te taa la noo. Because ɲiŋ motoo maŋ londi soto, injini te a la, feŋo ferendiŋ te a la, break te a la. Woto no break, moolu bee dajaleeta, wo le mu atolu siifaalu ti, bakisoo jeeta, no break. Woto wolu be tara la faji la doroŋ ko teleŋo. I tara faji la doroŋ ko wuli ɲaamaatoo meŋ ka yaayi mbeedoo kono. Haa. Atolu mu wo le ti. A bee dajaleeta, wolu bee taata Adama le yaa. Ntolu wo be n nooto le de. Ntolu kututeyi kafoo moolu. Ntolu dinkendoo moolu. I maŋ a je niŋ atolu be diyaamu la, niŋ ali maŋ ɲiŋ kututeyi diŋolu too bula ali daa kono, UDP. Atolu buka ke noo ɲaama. Ntolu ŋa Adama faŋo bali siinoo la le a be daameŋ teŋ. Niŋ i maŋ a je niŋ atolu ko UDP doroŋ, baraka kafoo diŋolu, a ye buloo kosi ali ye. Niŋ ate faŋo wulita, a sisoo kono bee tara faariŋ UDP la kuwo la doroŋ. Bakisoo jeeta, UDP mu kafu baa le ti, anduŋ barakoo be i noo kaŋ, duwaa be i noo kaŋ. Yaya Jammeh ye a wutuŋ kaŋ ntolu noo kaŋ ne. A ko fo a si n faa. N ko a ye ko, Yaya, UDP mu patii le ti miŋ ye a loŋ ko baraka kafoo le mu, keetaa musoo le mu. Puru ka wo faa, wo te ke noo la. Bakisoo jeeta, born for nothing 0% diŋo. UDP le maŋ Adama, tondi faŋ, Yaya Jammeh la mansayaa tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko wo mennu maŋ baraka. Wo baraka kafu diŋo. Ntolu le dajaleeta, ntolu wo UDP. Ntolu le mu ali ko meŋ barakata, atolu meŋ barakata. Ntolu le ŋa ali la barakoo bee tiɲaa. Haa, bii ali fele, ali keta sadaa daanilaa ti UDP diŋo noo kaŋ. Baawo hani Yaya faŋo ye a loŋ ne ko UDP le be a la mansayaa tiɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Meŋ be a la mansayaa tiɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, a be bo la UDP kafoo le kono, anduŋ a be ke la UDP diŋo le ti. Wo le ye a tinna Yaya Jammeh ye a loo ntolu noo kaŋ, a ye n na moolu buutee, a ye moolu faa, a ye kuu koloŋo laa UDP kaŋ, bari wo maŋ ntolu jiibiyaa, anduŋ a maŋ borindi, a maŋ ke ɲaameŋ. Ŋa a muta daameŋ doroŋ, ntolu ko a ye ne ko ɲiŋ wo kaɲ wo, Yaya Jammeh, do or die. Ntolu UDP, do or die. Bari ɲiŋ bankoo, fo n si mara a la. Anduŋ bakisoo, ntolu wo moolu minnu i ko ntelu le moo furuŋo ti. I ye a loŋ moo furuŋo buka wo ke noo de. Wo moo barakariŋolu, ntelu le ŋa wo ke noo. Ŋa fulla ak fayda, am suñu fayda, ŋa wo tandi aniŋ n na londoo, ŋa a use Yaya Jammeh kaŋ, ŋa a emphasize, n ɲanta meŋ ke la ŋa a ke. Haa? N ɲanta meŋ ke la, ŋa a ke. Ntolu de ŋa Ala tentu. M be Annabi jayi la. Bii atolu naata ke sadaa daanilaa ti wo UDP diŋo noo kaŋ. Ali ye a tiɲaa, ali ye a kasaara. A fanaŋ ye a fantu ali bulu, seetaani ye a soto. Bari seetaani la a sotoriŋ koolaa, m be atolu ɲininkaa la. Baawo mansa wo mansa niŋ i siita, i ka ke dookuulaa le ti. Bari silaŋ mansa meŋ ye a loŋ ko a siita, a be n kunto jaŋ, Gambiya maŋ tara dahaa kono fo koleyaa meŋ be lafaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ suuta niŋ tili. Bakisoo jeeta, ali ɲaa be tilindiŋ wo la. Bankoo maŋ taa noo, bankoo be paaniriŋ. Bankoo injinoolu biriŋ a ye i bee bondi, bankoo maŋ taa noo, bankoo be paaniriŋ. Fo atolu ye a miira Ala ka a la joŋolu nakaree le baŋ? Bakisoo, Ala buka a la joŋolu nakaree. Allahu subhanahu wa taala ka tooɲaa dammaa le faasaa. Aduŋ wo tooɲaa wo le be sabatiriŋ. Adama ye daa wo daa maa, a be koleyaariŋ. A bee be koleyaariŋ a buloo kono, fo ɲiŋ ne maŋ ke tooɲaa ti, Bakisoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanoolu. Assalamu alaikum, m baadiŋ UDP-nkoolu. Assalamu alaikum, Binta Dabo, die hard of UDP group. Nte le muruta naŋ ŋa ali bee kontoŋ, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be n na party leader kontoŋ na meŋ keta n faŋo faa ti. Pa Ousainou Darboe, ŋa i kontoŋ. Ŋa i niŋ UDP diŋo bee kontoŋ, bankudiŋ kendoolu ŋa ali bee kontoŋ, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. Pa Ousainou Darboe, meŋ ye a loŋ ko londoo, a ye wo le soto, anduŋ a la wo londoo, a maŋ a neene, a la wo londoo, a ye wo le samba naŋ, fo ŋa mansa bondi n kunto jaŋ, mansa meŋ ye a loŋ ko mansa tajireeretiŋo le mu, mansa meŋ ye a loŋ ko a ye a koleyaa moolu bee kaŋ, mansa meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiŋ bankoo, a maŋ tara feŋ na jaŋ, fo ka banku diŋolu toora, ka banku diŋolu buutee, ka banku diŋolu faa le mu, ka banku diŋolu soroŋ, musoolu keta NIA ti, feŋo bee keta NIA ti ɲiŋ bankoo kaŋ, wo sotota mintoo le. Wo sotota wo moo meŋ ye a loŋ ko a be kuma la, meŋ ka a faŋ kumandi Bakso Jaiteh la, ate be wo mansa le kooma nuŋ. Bari ndeysaan, ɲiŋ lawyer Ousainou Numukunda Darboe, a niŋ a la UDP diŋolu, mennu ye a loŋ ko i ye londoo soto, i ye fahaamoo soto fanaŋ, i la wo londoo i ye wo le use i ye Yaya Jammeh la mansayaa tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. A la mansayaa tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ŋa a fo ali ye ne ko londitiyoo le se bankoo samba noo, bari londintaŋo a te bankoo samba noo la. Bakso Jaiteh. Bakso Jaiteh, Adama Barrow mu UDP diŋo le ti. Ntolu UDP, ntolu le ŋa Adama samba naŋ. Ntolu be Adama samba naŋ niŋ waatoo meŋ na, ŋa a beŋ n na kafoo kono, a be barakariŋ baake. Haa, anduŋ ŋa a samba naŋ meŋ fanaŋ kamma, ŋa a samba naŋ niŋ jikoolu le kamma. Haa, wo jikoolu ŋa a samba naŋ meŋ kamma, Adama maŋ naa wo jikoolu le timmandi noo. Wo jikoolu le naata tiɲaa bii. Adama, wo jikoolu la tiɲaa koolaa, atelu wo fuufuleelu, born for nothing, 0% diŋo, ali bee dajaleta, ali be wuuri la Adama noo kaŋ. Bari ŋa a jiki ko alitolu bee maŋ tara wuuri kaŋ ali sawoo kaŋ. Parce que Bakso Jaiteh, Adama Barrow meŋ ali ka kuma a ma teŋ, i ko meŋ mu hiinoo Adama Barrow ti. Haa, bari m be a fo la i ye ko UDP, i be kuma kaŋ wo le ma. Baawo UDP le Adama Barrow samba naŋ. Wo UDP la kututediyaa niŋ i la barakadiyaa kono, i ye Adama Barrow samba naŋ wo le kono, duwaa jaabita i ma. Bari atolu duwaa maŋ jaabi alitolu ma de. Duwaa, a maŋ jaabi atolu ma. Atolu wo moo kuruŋolu, atolu le ko Adama ye ko UDP-nkoolu bee bayi, niŋ i ye i bayi, ntolu mu maafiyaalu le ti, ntolu le mu naa ŋa naki i la. Bari ndeysaan, i ye a loŋ bankoo, londoo le ka a samba noo, bari londintaŋo, a te bankoo samba noo la. Adama maŋ londoo soto, mennu ye londoo soto, Adama ye i bondi wolu buloo kono. Atolu maŋ fahaamoo soto, ali niŋ a bee maŋ londi soto. Bii bankoo fele a be koleyaariŋ, a be tinkitankariŋ. Bakso Jaiteh, koleyaa niŋ dimoo meŋ be keriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, hani meŋ maŋ wo fo faŋ, ite Bakso ye a loŋ ne. Bakso, niŋ a tara, atolu mu naafikoo meŋ ti, atolu mu naafika malibali niŋ naafika moo kurumbaalu le ti, aniŋ jaahiloolu. Bakso Jaiteh. Haa, Lawyer Darboe mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a kata ɲiŋ bankoo yeŋ ne. Anduŋ m bi taa fo ŋa ke ɲaa meŋ ɲiŋ bankoo be Ousainou saata la taarikoo to le. Baawo i be wuuri kaŋ meŋ noo kaŋ, wo faŋo kumata Ousainou ma le, a ye Ousainou saata taarikoo la, taarikoo meŋ ye a loŋ ko a rekotoolu be laariŋ. Adama ye a fo le ko a te ɲiŋ bankoo samba noo la. A ko a mu londintaŋo le ti, londintaŋ duŋ te bankoo samba noo la. Woto wo londitiyolu mennu mu Ousainou Darboe ti aniŋ UDP, biriŋ a ye i bondi wolu buloo kono, a ye i ɲuŋ atolu fuufuleelu la, atolu born for nothing, 0% diŋolu. I maŋ a je bankoo fanaŋ maŋ taa nuŋ. Atolu sunkulutoolu, a ye moo kendoolu bayi, bankoo ɲanta taa la, economy beteyaata, wo time UDP be Adama Barrow koto. Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko a ko a mu UDP diŋo le ti. Niŋ ntolu maŋ Adama samba naŋ, i ye a miira atolu be Adama kalamuta la nuŋ wo time baŋ? Bari ŋa a jiki ko UDP duwaa le jaabita i ma, barakoo le jaabita i ma. UDP maŋ ke kafu ti meŋ ye a loŋ ko i mu moo kuruŋ kafoolu le ti. UDP buka moolu niŋ moolu teemoolu tiɲaa. Atolu duŋ mu jaahiloolu le ti. Atolu le dunta moolu niŋ Adama Barrow teema. Ali ye moolu niŋ Adama Barrow teemoo tiɲaa. Bari wo dulaa maŋ ntolu dewu, ŋa wo tu Mansa Tallaa bulu. Mansa Tallaa mu kiitii teyilaa mansoo le ti, mansoo meŋ ye a loŋ ko a buka a la joŋolu nakari. Ntolu ŋa n doo Adama yeŋ ne, ŋa n na naafuloolu bondi Adama kunna, ŋa Adama Barrow sindi ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo keta n taa ti. Bari bii, i maŋ a je. Niŋ ite ko UDP maŋ baraka, wo si nte jaahali. Ite be kuma kaŋ meŋ noo kaŋ, wo mu UDP diŋolu ti. Anduŋ bii niŋ i ye a je fo atolu be kuma kaŋ a noo kaŋ, Ala niŋ UDP nkoolu lemu. Atolu ko Adama te feŋ ke la feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a loŋ Ala maŋ lafi jamfaa la, Bakso Jayte, Ala maŋ lafi fisiriwallewo la. Haa, niŋ m be tooɲaa fo la, ali ŋa tooɲaa fo. UDP mu kututee diŋ baa le ti ɲiŋ kafoo kaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ Ousainou Darboe mu moo kende baa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ, Amadou Sanneh mu moo kende baa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte Binta Darboe meŋ ka diyaamu, nte mu musu kende baa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ, nte maŋ ke bulancancaŋ musoo ti de. Bakso Jayte, mbaa xam nga ku ngay waxal. Ɲininkaa baŋ, tumandoo i maŋ loŋ. I ye a loŋ politikoo buka a tinna nte ŋa diyaamu niŋ diyaa la. Anduŋ politikoo buka a tinna nte ŋa kuma fo moo ye meŋ ye a loŋ ko danko doroŋ politika kaŋo le mu, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke moo soŋo ti. Because jaŋ, i ye kuu wo kuu laa moo kaŋ, a maŋ ke a soŋo ti, alikiyaama i niŋ a be a bondi la ɲoo to le. Bari Bakso, atolu mu naafikoolu le ti. Atolu mu haasidoolu le ti. Adama Barrow ko atolu le mu naafikoo ti, atolu le mu haasidoo ti. Because atolu le ka a ye ko UDP nkoolu bayi. Bari i ye a loŋ ko Ala tentu baa, Adama Barrow maŋ UDP bayi ko UDP ye suuɲaaroo le ke. Adama Barrow maŋ UDP bayi ko UDP ye feŋ ne tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko atolu haasidoolu niŋ atolu naafikoolu, a ko atolu le ka a ye ko UDP bayi. Niŋ i ye UDP bayi, i be a je la ko ntolu mu haasidoolu le ti, ntolu mu naafikoolu le ti, ntolu m naa tandili la le bankoo ɲiŋ m be a ke noo la ɲaadii. N ko bii m be wo le kono, wo haasidiyaa niŋ wo kuriyaa, m be wo le kono bii. Bari i maŋ a je ali la wo haasidiyaa niŋ ali la wo kuriyaa ɲaa wo ɲaa, bankoo fele a maŋ taa noo. Bii bankoo be dimindiŋ, lopitaanoolu maŋ taa noo, boori maŋ soto lopitaanoo to, musoolu be faa la, deenaanoolu be faa la. A bee sotota mintoo le? Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa kono. Atolu ɲiŋ moo fuufulee kenseŋolu mennu ye a loŋ ko moolu ye a bondi Adama kaŋ. Atolu miŋ ye a loŋ ko fuufuleelu le mu ali ti, ali te kuu bondi noo la Adama kaŋ. Atolu ye muŋ ne bondi noo Adama kaŋ? Parce que bii ɲiŋ bankoo la koleyaa niŋ ɲiŋ bankoo la dimoo, Bakso Jayte, wo buka talaa, a ka lafaa le Ala la luwoo loŋ. Niŋ a maŋ ke ɲiŋ wuurubaa kenseŋo ti, ite be sadaa daani la a kaŋ, i feɲe deberiŋo, i feɲe, i kutudaa, i be siiriŋ, i be wuuri la i faŋ ti keebaa baa miŋ ye a loŋ ko a juwo be fara la doroŋ, a juwo be fara la, a juwo be fara la, a juwo be footaŋo fee la, a juwo be fara la doroŋ, wo le mu ite ti. Ite si bula nte la, i ye bula nte la alifaalu la, ite ye bula nte koomoo la. I ka a fo ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. M be butoŋo press n na a ye jii naŋ. M be butoŋo press la n na a ye jii naŋ. N na a ye selesaŋ santo n na a ka jii naŋ. N ko keebaa malibaloo le mu ti. Keebaa kuulombaloo le mu ti. Keebaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ a faŋ buuɲaa, a maŋ a faŋ horoma. A maŋ a faŋ buuɲaa. Woto niŋ i maŋ i faŋ buuɲaa, i maŋ i faŋ horoma, kana foloo dindiŋo ye nendiroo la de. Sako i niŋ nte le be diyaamoo la, ite niŋ nte kee maŋ tara diyaamoo la. Ite be nte kee bulandi la i la tele kumoo kono muŋ ne la? Niŋ a maŋ ke la fallombaliyaa kumoo meŋ ye a loŋ ko keebaa meŋ maŋ a faŋ horoma. Niŋ a maŋ ke la horomantaŋyaa ti, ite maŋ ɲaŋ na nte kee bulandi la i la diyaamoo kono. Because nte kee is not a politician. Dindiŋ ne mu wo ti miŋ ye a loŋ ko dindiŋo ye kutoo taa, juunata i ye taa moolu ɲininkaa. Wo faŋ ka a fo nte ye ne ko, I Binta, I do, I fight for myself and I will fight for my kids. Bari a maŋ ke politician, nte je taa fight la wo ye. Wo haynana wo be a taroo koosa kaŋ daameŋ. Fondinkeelu be taroo koosa kaŋ daameŋ, wo be a taroo koosa kaŋ wo le ti. Ite wulidiŋ katiriŋ, jankadiŋ, halakiriŋ, born for nothing, 0% diŋo. Ite be wuliyaa saata la jaŋ. I juwo be fara la paratatatata doroŋ 24/7. Ali ye ɲiŋ bankoo tiɲaa, ali ye ɲiŋ bankoo bee dundi ɲoo to. Niŋ ite juwo maŋ fara, i ye sadaa daani, ite buka baluu. Bari nte Binta Dabo, nte maŋ ke sadaa daanilaa diŋ ti. Nte kee fanaŋ maŋ ke sadaa daanilaa diŋ ti. Lawyer Dabo maŋ ke sadaa daanilaa diŋ ti. UDP maŋ ke sadaa daanilaa diŋ ti. Atolu moo halakiriŋ, moo sunkandiŋolu, i maŋ a je ali bee naata jonkoto UDP koto. Ali bee keta sadaa daanilaa ti. Ali bee keta wuliyaa foolaa ti. Ali keta haasidoolu bee ɲaatonkoo ti. Kutumata dimbaa hani a si faa i si atolu ɲuuka jee. Moo halakiriŋ niŋ jahannaba dinnu. Atolu le ɲiŋ bankoo tiɲaa. Moolu ye keloo ke ɲiŋ bankoo kaŋ fo moolu ko alhamdulillahi rabbil alamina. Ali naata ali ye ɲiŋ bankoo taa, bari atolu le be tiɲaa la, bari Gambia wo be taa le de. Gambia wo be taa le. Ntolu moo halakirinnu, moo sunkandinnu, born for nothing, 0% diŋo. Nte kee ye meŋ soto, niŋ i ye wo soto, i juwo te tara fara tatatatata, keebaa meŋ maŋ a faŋ horoma. I juwo te tara fara tatatatata, nje i be wuliyaa saata la ko ɲaamaatoo. I be wuliyaa saata la ko tambilaa. I juwo le be biti la, bari i juwo te tara faji la. I maŋ horomoo soto. I maŋ buuɲaa soto. Niŋ i ye horomoo soto, i ye buuɲaa soto. Ite ɲanta taa la kuu doo le ke la. Wo i ye taa tooɲaa lem, lanjurutoo le mu ti, moo maŋ bala wo la. I ye taa sadaa daani civilizedly, moolu ye i sadaa daani. Bari kana banku diŋolu kuŋolu taa, i ye i seyindi ɲoo la, i ye bankoo diŋolu taa, i be i kuŋolu takindi la ɲoo la. N be bii kono, ali saama miira de. N be bii kono, ali saama miira. Saama niŋ kuu naata meŋ ye a loŋ ko atolu maŋ i hillaa meŋ na, atolu be malu la ɲiŋ bankoo kaŋ baake le de. Ntolu de, n be n seewoo buŋ, n niyo maŋ toora, baawo n maŋ naafulu kasaara mansakundaa, n maŋ moo la feŋ tiɲaa mansakundaa kono, comme ça haasidiyaa, ali la haasidiyaa niŋ ali la kuruyaa, ali ye wo le ke, ali ko Adama ye moolu bondi. Adama duŋ fanaŋ ye ali la kumoo moyi. But with all that, ali la haasidiyaa niŋ ali la kuruyaa, a bee naata jurumoo tolu faŋo le kuŋo kaŋ. Bii a fele bankoo be koleyaariŋ, bankoo be dimindiŋ, feŋ maŋ tara taama kaŋ, finance bee boyita, lopitaanoolu boori ti jee, musu konomaalu maŋ i la ɲantoolu soto, deenaanoolu maŋ i la ɲantoolu soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a bee sotota bitoo Adama Barrow la ɲiŋ failed mansakundaa meŋ ye a loŋ ko ali ka meŋ kumandi hiinoo Barrow, kayiroo Barrow. Nte ko masiiba Barrow le mu a ti, nte le ŋa a fo. Ɲiŋ maŋ ke hiinoo Barrow ti de. 2016 ne mu ɲiŋ mu hiinoo Barrow ti. Bankoo diŋolu hiinata a ma, kayiroo naata. Haa. Bari biriŋ moolu naata, atolu ye falindiroo naata, atolu haasidi siifaalu naata, bii a keta masiiba Barrow ti. Haa. Atolu le be wuuru la, bari Adama niŋ meŋ be ɲoo la. Die hard le ka diyaamu de, the real die. Adama niŋ meŋ be ɲoo la. Atolu ye tara faji la jee de. Adama Barrow niŋ meŋ be ɲoo la. Fo ali ye a miira tuma doo a la dookuwo buka, ali la dookuuloo meŋ ali ye a ke, a buka baa ɲaato. Adama niŋ meŋ be ɲoo la, wo koleyaata, wo dimita. Atolu ye tara faji la jee de. N be bii kono, saama meŋ be naa naŋ ali maŋ a loŋ de. N be bii kono, saama meŋ be naa naŋ ali maŋ a loŋ de. Adama be detoo meŋ kono, Adama niŋ meŋ be ɲoo la, Adama wo ye a loŋ. Die hard le ka diyaamu. Ŋa wo tu Adama kunto jee. Adama niŋ wo be moɲo-moɲo kaŋ na suuto niŋ tilaa, niŋ a be laa la. Fo i ye a miira a be meŋ ke kaŋ a sawoo le mu. Atolu ye ali la wo halaki kuwolu mennu ke, ali ye ali la jalaŋ kuwolu mennu ke, ali ye ali la wo bunaafayaa kuwolu meŋ ke, atolu ye a miira ko wolu be tara la continuer la ɲiŋ bankoo kaŋ fo fawu. Ala mansa le ti meŋ ye a loŋ ko a ka joŋolu jiibee le, joŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ wasa. Niŋ Ala ye a dii i la, i maŋ wasa. Ala fanaŋ ɲanta meŋ ke la, a ka wo ke wo to le. Ite meŋ ye a loŋ ko i maŋ wasa, meŋ be ke la wo noo to fanaŋ, i fanaŋ te kuu noo la wo to. Ala nene maŋ tara fisiriwallewo ye. Ala nene maŋ tara moo kuruŋo ye. Ala nene maŋ tara haasidoo ye. N ko haasidoo, baluudulaa be mintoo le, kutu mata dimbaa kono. Woto hani jahannaba faata, Bakso Jeyte, ite niŋ i la wo keebaa, i ka meŋ kumandi Fabakary Tombong Jatta, i ko i naata meŋ na kumoo, i taata wo le right fight jaŋ. Ite niŋ Fabakary bee be duŋ na hutu mata dimbaa le kono, ite lanjurutoo mali baliŋ, i maŋ i faŋ nafaa feŋ na fo wuli ye a fo. Haa. Ite maŋ moo nafaa feŋ na, hani i buudaa niŋ i ye a kuu a buka seneyaa, buwo ka tara i buudaa. Ite si kuma noo jamaa le. Fondinkeelu be a kata la, dindiŋolu be a kata la, alitolu moo halakiriŋolu, atolu ye i baŋ dookuwo la, atolu ko puru ali be baluu la ɲiŋ mansakundaa kodoolu la, m bee be taa Gambia kodoo. Ali bunjaŋolu wulindi de, mennu be a loo kaŋ. Niŋ changes naata, wo bunjaŋolu mu Gambiyankoolu la bunjaŋolu le ti. I wuludiŋ katiriŋo meŋ, i ka meŋ fo, i wuludiŋo meŋ, i ko, bunjaŋolu mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh aniŋ Yaya soto feŋolu. Ntolu le ŋa wolu taa, Ousainou Darboe niŋ Amadou Sanneh. Ite moo, ite ɲoŋ wuluŋ firisoo. I maŋ taa Amadou Ba ɲininkaa, aniŋ President Barrow. Ŋa a mara kunuŋ Bakso Jeyte, atolu le ka kumboo jaŋ, ali ko Adama Barrow ye Yaya la property bee waafi. Bari UDP too buka fo jee de, ntolu nte de. Ate Bakso Jeyte, atolu le ka wuuri, ali niŋ Fabakary Tombong Jatta, ali niŋ former APRC diŋolu. Ali ko Barrow ye ali la assetolu niŋ feŋolu bee waafi. Bari ali maŋ ke Ousainou Darboe ti, wo assetolu be waafi la waatoo meŋ na, Ousainou maŋ tara wolu kono. Ousainou maŋ tara Barrow kono, sako Barrow si, i ye a loŋ. Politikoo fanaŋ kana jariŋ ka ɲoo tiɲaa niŋ daakaloo la. Because jaŋ mu duniyaa ti Bakso, i ye kuu wo kuu fo joŋo kunto, Allah subhanahu wa taala be a bondi la le fo a ye seneyaa. A be doolu seneyandi la duniyaa jaŋ ne, ŋa taa doo bondi ɲoo to alikiyaama. Wo asetoolu be waafi la jaŋ waatoo meŋ na, n ko wolu maŋ waafi ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Ali maŋ taa President Barrow niŋ Amadou Ba ɲininkaa. Ousainou Darboe, wo too le ka diyaa ali daa kono, bari Ousainou maŋ waafiri soto wo kuwo to. Wo kuwo bee faŋo biriŋ Ousainou Ba i koto jee, i ye wo kuwo bee nukundi Ousainou ma le, i taata i ye a bee waafi, i siita i la haajoo la, bari Ousainou Darboe maŋ noo wo dulaa to de. Fo atolu ye a miira Ousainou Darboe mu atolu moo siifaalu le ti. Atolu jaahiloolu, atolu bunaafayoolu, atolu naafikoolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali maŋ tara Ala ye, ali maŋ tara kiilaa ye, atolu be duniyaa dammaa le fee. Wala na duniyaa fanaa, bari dookuwo le be alikiyaama, moolu ka wo le ɲini. Anduŋ ali ŋa taa, ali ye a miira ko fo atolu be tara la mara la ɲiŋ bankoo diŋolu la le waatoo bee. A te ke noo la. Ali fata Lawyer Darboe ma, Bakso Jaiteh. Ali ye fata UDP diŋolu la, Bakso Jaiteh. Ali fata Amadou Sanneh ma, Bakso Jaiteh. Bii niŋ i ye a je Adama ye domandiŋ faŋo dookuu noo, a ye kodoo soto, Ala niŋ ɲiŋ Lawyer Darboe le mu. Biriŋ a be a la mansakundaa niŋ ɲiŋ Amadou Sanneh. I si kumoo bee fo, fo robbery niŋ tiɲaaroo. Atolu minnu ye a loŋ ko atolu le ɲiŋ bankoo lankeesoo tayi. Suŋ ka a fo moo ye, moo kendoo ye, ite mu suŋo le ti. I ye a loŋ wo maŋ ke suŋo la malibaliyaa le ti. Aniŋ suŋo la filibanteeyaa, aniŋ suŋo filita a fo kumoo la, aniŋ suŋo fo kumoo bota a kono. Jaahilinnu. Atolu ɲoŋ suŋ ne be ɲiŋ bankoo kaŋ. Suŋ kulutoolu, maafiyaa kotoolu, minnu ye a loŋ ko i maŋ ɲiŋ bankoo nafaa feŋ na. Bakso Jaiteh, ite be kuma noo la jamaa le la, i be feŋ fo noo la jamaa le ye? Ali be kuma noo la ɲiŋ bankoo diŋolu ma, minnu mu UDP diŋolu ti. Koleyaa be daa wo daa m bi jee. Niŋ kayiroo naata, ali moo hala keriŋo loŋ, ali ka atolu le taa mu kayiroo ti. Wo te taa la noo, bari i maŋ a je fanaŋ bankoo be ali buloo kono. Ali ka atolu bee le siiriŋ bii. Bii bankoo be tinki tanka la, feŋ ne maŋ dookuu noo jaŋ, feŋ ne maŋ wookuu noo jaŋ. Bankoo be koleyaariŋ, dimoo be lafaariŋ bankoo kaŋ suuto niŋ tili. Ntolu maŋ tara jee de. Haa, bari atolu mennu ka a be kutoo tee la a ye. Muŋ ne moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kutoo tee a la kaabiiloo to, barakantaŋ diŋolu, wolu si kutoo tee noo. Adama wo niŋ meŋ be ɲoo la, nte ka meŋ fo de, ite maŋ a loŋ, bari Adama wo ye a loŋ ne. Adama niŋ detoo meŋ be ɲoo la. Fo ali ye a miira sometimes ali la dookuwo buka baabala. Adama wo ye a loŋ. Nte ka daameŋ to fo, Adama wo ye a loŋ ne de. Haa, ali ŋa taa. Fo i ye a miira tumandoo a buka sii. A ye a loŋ ko ali ye nonsense le ke a la. A ye a loŋ ko ali ye kuriyaa le ke a la. A ye a loŋ ko ali ye jaahiliyaa le ke a la. Ali jalambatu naanu. Ali bee hani dimbaa kono, a faata hutumati dimbaa, i si atolu toŋolu ɲuuka jee. Ɲiŋ bankoo be bo la le de. UDP, we are not going to surrender. Anduŋ UDP n te puusi la, n te bori la, n te kiri la ɲiŋ bankoo fo n si a bondi, a ye duŋ UDP mansakundaa buloo kono, Bakso Jaiteh. Wo be soto la jaŋ, inshallah, niŋ Ala sonta. Baawo ntolu niŋ dictator ye a ke jaŋ ne, n maŋ puusi, n maŋ randu. N sawoo mu meŋ ti, n diinoo mu meŋ ti, Ala ye wo le ke n ɲe. Hey, ntelu be looriŋ tooɲaa le kaŋ, Bakso Jaiteh, anduŋ tooɲaa m be looriŋ wo le kaŋ, anduŋ m be wo le faasaa la fanaŋ. Adama maŋ ntolu mondiŋ noo to de. Atolu niŋ Adama ye taa. Niŋ ɲiŋ bankoo falinta koteke, koleyaa niŋ detoo meŋ be tara la Adama kaŋ a niŋ atolu, i ye a loŋ wo te ntolu faa la jee, ntolu maŋ taa wo face la. Mansa la kodi te ntolu la. Mansa la julu te ntolu la fanaŋ. Bari banku diŋolu la juloo be Adama Barrow la le. Baawo Adama mu suŋ siifaa meŋ ti, suŋ garaawuriŋ baa. Baawo Adama Barrow, wo niŋ atolu, ali ye bankoo naafuloo suuɲaa, Yaya Jammeh la sanji 20 meŋ kono, n ka a fo Yaya Jammeh fo ye bankoo kasaara. Yaya Jammeh la sanji 21 kono, Adama Barrow la ɲiŋ sanji luuloo kono, Adama Barrow ye naafuloo meŋ tiɲaa ɲiŋ Gambia diŋolu ye, Adama Barrow a ye bankoo la naafuloo meŋ tiɲaa, Yaya Jammeh maŋ wo tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko, atolu le niŋ Barrow ye wo naafuloo bee kasaara. Aniŋ Yaya Jammeh la asetoolu mennu ye a loŋ ko i waafita. I waafita daameŋ, Amadou Ba wolu ka taa, atolu le taata waafi Senegal, i seyita naŋ, bari ntolu wo maŋ feŋ kalamuta jee. Bakso, fata Lawyer Darboe ma. Bakso, i ye fata UDP nkoolu la. Bakso, i ye fata Binta Damo ma. Ite ɲoŋ moo keebaa rancaŋ ne be keeriŋ. Ite keebaa rancaŋo miŋ ye a loŋ ko ite niŋ dindiŋolu be buloo kosi la ɲiŋ media kono doroŋ. Ite keebaa halakiriŋ. Niŋ ite faŋo mu doo ti, nte la keebaa jamaa le be diyaamu la nte ye, because nte la keebaalu ye n kuluu le. I ye n loŋ, i ye n karandi fanaŋ, n be diyaamoo meŋ fo la. I ye nte karandi a la le. Atolu ka ke nendirilaa ti, atolu ka naa muru, ali ka naa UDP tookuyaa, ko UDP le nendirilaa ti. I kutu diŋo, ite be nendiroo fo kaŋ, i juwo be fara la ɲiŋ dulaa to. Ŋa a miira i be kumoo meŋ fo kaŋ, i be nendiri kumoo le mu. Saayiŋ niŋ ite haasidiŋ, ite maŋ i la nendiroo fo, ite ko ka naa UDP nkoolu la nendiroo le fo. Niŋ i bulata moo wo moo la jaŋ, n be bulaŋ bulaŋ faanoo, M be a siti la ali la le. Haa, niŋ i ye moo la alifaa neŋ, a la kooree be i neŋ na le. Haa, niŋ i ye moo neŋ, a be i neŋ na le. Bakso, ite maŋ i faŋ horoma de. Ite maŋ i faŋ buuɲaa de. Niŋ ite ye i faŋ horoma, i ye i faŋ buuɲaa, i maŋ moo meŋ loŋ, i maŋ ɲaŋ na foloo la a ye nendiroo to. Bari niŋ i ye n neŋ, m be i neŋ na le, anduŋ i ye n kee meŋ bula jee, nte be n kee la right fight la le, nte maŋ ke kunoo ti meŋ naa daakaloo, i ka a domo. Nte maŋ ke wo diŋo ti. N na bankoo, m be keloo kaŋ ke kaŋ wo le ye. Nte mu ɲiŋ Gambiya diŋo le ti. Bakso Jeyte, ite maŋ siyaa nte ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte yelema worowuloo bee be ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bakso, i ka tiitari Badibu meŋ ne, i niŋ nte denta wo la le. I niŋ nte denta wo la le. Bari ite ɲoŋ jondiŋo, wo maŋ soto Badibu kono. Haa, ite ɲoŋ jondiŋo, wo maŋ wuluu Badibu. Wo le ye a tinna n ko diŋo doo fo a ka a sisoo konkoŋ wo la ko, n diŋo le mu ɲiŋ ti, a ye a kulli, wo maŋ ke wo diŋo ti. M baa foro, m faa foro, wo maŋ moo fanaŋ ke foro ti. Bakso Jeyte, nte le ŋa a fo. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Parce que ite ka kuma ɲaameŋ, Badibu diŋ foro kiliŋ ti jee meŋ ka kuma wo ɲaama. Sada daani in civilized way. Bari kana tara bula la moolu la, i be bula la moolu la, i be moolu neŋ na. Lanjurutoo meŋ hani a juwo faŋo a buka a kuu noo, a ye seneyaa. Lanjurutoo meŋ faŋo meŋ ye a loŋ ko, hani a daa niŋ a be a kuu la, fo a ye a juwo hollandi domandiŋ neŋ, a ye a borosoo bula a daa kono, a ye a daa kuu. Ɲiŋ daa faŋo be ɲaameŋ, ɲiŋ daa faŋo, borosoo faŋo, wo ka a timoo le wutu. Because ɲiŋ daa be ɲaameŋ teŋ, i ka a miira niisoo meŋ ye a loŋ ko samaa kono, niŋ samaa kono, duutoo meŋ wo niisoolu ka ke i daa kono, a diyaalu ka tara kalabu kalabari ɲaama, niŋ i ka tara ɲewo niŋ ɲaama. Niŋ i ye ɲiŋ daa yele, ɲiŋ daa ka tara wo le ɲaama. Ite mu lanjurutoo malabaliriŋ baa le ti. Wo le ye a tinna bii ŋa n na sister moyi a be kuma la ali ma. Ali wo mu tooɲaa ti. Hein? APRC. The former APRC. Fo n si a fo wo ɲaama de. Ŋa a fo ti ka fo. Fo ali maŋ ke former le ti? Fo hani bii atolu le be mansayaa la? UDP diŋo le be mansayaa la de. Wo UDP meŋ i ko a maŋ kutoo teyi. Ntolu ŋa kutoo teyi, i maŋ a je atolu naata ke Sada daanilaa diŋo ti. Ali naata ke jahannaba diŋo niŋ jaahili diŋolu ti. Ali be wuuri la noo kaŋ. Ali bunaafayinnu, ali naafikannu, ali bankudiŋ kurunnu, ali bankudiŋ jawulu, ali jaahilinnu. Ali sawonte de. Ali sawonte de. Ali maŋ taa ali ɲaatiliŋ Barrow la. I ye a loŋ ɲaaduŋo wo be bo la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, because Ousainou Darboe, i ye a la assetolu, Ousainou maŋ feŋ kalamuta wo la. Moo UDP diŋolu maŋ feŋ kalamuta wo to. Adama Barrow niŋ a la moo kuruŋolu mennu taata wolu waafi, ali maŋ taa wolu face. Ali ko ntolu. Niŋ i daa ye a fo, m be kumoo meŋ ye a bondi, m be a bondi le wo daa farariŋo le kono. Wo duuta kulu daa ɲewundiŋo. M be wo le taa la ŋa a fara fo i kunteemoo to. Nte le ŋa a fo. Die hard of UDP. N ko ko i ye nendiroo, ite mu wo le master ti. Keebaa halakiriŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ a faŋ horoma, a maŋ a faŋ buuɲaa. Ite ko ite niŋ dindiŋolu le ka loo social media, niŋ i be nendiroo tindi la. N si a fo ma, fo ŋa kotondoo taa ŋa naa i buuhu daa to. Nte le ŋa a fo. Bakso Jeyte. Niŋ i ye n fo, niŋ i ye n neŋ, m be i neŋ na fo ŋa kotondi bunaa taa ŋa a ɲuki i buudaa kuwo kono. Haa, n ko i maŋ horomoo niŋ buuɲaa dii i faŋ na. Ite le horomantaŋyaa tiliŋ, ite le foloo ye n neŋ de. I ye naa muru koteke ko ka nte ke, nte ke ye a kata le de. N ko a ye suma boy, kooku try na. Bakso Jeyte 27 years, a ye a la suwo loo, m be siiriŋ wo le kono. Haa, wo ye kutoo tee juuna le. Wo, dindiŋolu ka jii karambuŋo to waatoo meŋ ne ka kaci kaci. Wo jiita karambuŋo to daameŋ a niŋ a la londoo. Allahu akbar. Wo maŋ ke caka caka ti de. A maŋ ke ko konka falu kulu tentu le de. Nte buka wo ke. Wo ye kutoo tee le. Bakso Jeyte taa kutoo tee wo ɲaama. Wo te Sada daani la. Wo maŋ ke hani politicien faŋo ti faŋ. Anduŋ nte meŋ fanaŋ ka kuma teŋ, politicien te a fo la ko i ye nte nafaa le. Hani UDP, i te kuma fo la nte ma ko i ye nte nafaa. Nte be looriŋ n na bankoo le, Bakso Jeyte, puru ɲiŋ bankoo ye bo. Bari nte maŋ ke Sada daani diŋ ti de. Niŋ i ye n jiibee, niŋ i ye n ɲini moolu kono, i ye n je. Niŋ i maŋ n je fanaŋ, i ye n nataaloo jiibee. I be a loŋ na nte maŋ ke Sada daani diŋ ti. Bakso, nte maŋ ke Sada daani diŋ ti de. Moolu ɲininkaa nte la baŋ. Nte maŋ ke Sada daani diŋ ti. Bari ite mu Sada daani diŋo le ti. I ka i faŋ kubirindi wo badibu badibu meŋ na. Ŋa fonkoolu loo jee, ŋa ɲinnu laa jee. Wo bee mu bankoo la naafuloo le ti ko. Yaya Jammeh ye wo bee ke jee le, fine. Nte ka wo fo le, a ye a kata le de. Bari alitolu ɲiŋ haasidi siifaalu, alitolu le ye Yaya kasaara. Bari ɲiŋ meŋ ali be a noo kaŋ teŋ, haa, wo maŋ dookuu ke noo de. Ali ye a kasaara, a maŋ dookuu ke noo. Dookuulaalu mennu ɲanta dookuwo ke la, ali ko ali ye ko a ye wolu bayi ali bala. A fanaŋ seetaani ye a soto, a ye wo dookuulaalu bee bayi. Bari bii, ali buloo ye a faa le de. N ko bii, Adama faŋo lafita ali faŋ fiti fiti la le, ka a faŋ bondi ali buloo kono. A maŋ a loŋ a be a faŋ bondi noo la ali buloo kono. Silaŋ jamaalu be a maakoyi la, parce que ntolu wo nte, UDP nte. UDP nte. Ate meŋ ye a faŋ duŋ ali buloo kono. Ali niŋ a ye a fiti fiti ɲoo kaŋ, ali niŋ a ye ɲoo bondi ɲoo buloo kono, bari ntolu wo nte de. Bari niŋ ali fintita naŋ, ali ye n neŋ, ali ye n na alifaalu neŋ. Bakso ye wo meŋ ye nendiroo ke, wo buudaa huwo. N be kotonde buunaa taa la, n be a ɲoki la wo le to. N ko i lafita wo le moyi la. Nte maŋ ke bulaŋ cancaŋ musoo ti de. Nte mu musu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa contrôloo soto baake de. I ka nte je kuncaŋ kuncaŋ kuwolu faŋ kono le. Hani UDP la luubaa, niŋ i ye nte ɲiŋ moo-wo-moo je, i te nte je la jee. Nte Binta Dabo nte. No, no, no. Nte maŋ ke wo musu siifaa ti de. Woto niŋ i naata loo social media, Bakso Jete, i ko ka butoŋo dete. I ka kuma nte le ma, i ka nte le neŋ. Niŋ i ye n neŋ, n be i neŋ na le. Alifaa meŋ mu i ti, i maŋ i faŋ horoma. Niŋ i ye i faŋ horoma, n te i neŋ na de. Bari i maŋ i faŋ horoma de, niŋ i ye n neŋ, n be i neŋ na le. Niŋ i ye dindiŋo neŋ, dindiŋo be i neŋ na le. I horomantaŋ, i moo lanjurutoo malibaliŋ, ite mu moo lanjurutoo malibaliŋ baa le ti. Niŋ i ye buudaa kuu, a buka seneyaa. Niŋ i ye feŋo ferendiŋ ke, a buka seneyaa. Ite moo halakiriŋ. Ite meŋ ye a loŋ ko UDP la neemoo niŋ i la kayiroo, n ko ali be wo le kono. Wo kayiroo bii ali bee be kuma kaŋ wo le noo kaŋ. Atolu maŋ UDP tentu, ali ye UDP jayi. I ye naa muru koteke i ko i be haasidiyaa la wo kaŋ. I be n neŋ na wo kaŋ, i be bula la n na alifaalu. Niŋ meŋ bulata ntolu la, n be bulaŋ bulaŋ faanoo siti la ali la le. Ali be APRC kono jaŋ ne. Yaya Jammeh kuu kendoo bee le ka ali ye atolu. Atolu ye Yaya fisiriwalleyaa daameŋ, atolu maŋ tara, atolu be a tu la moo le. N ko ali ka Barrow ketu le. Atolu maŋ lafi Barrow faŋo la. Ali ka Barrow ketu le. Barrow, atolu be wo ketu kaŋ ne, bari atolu maŋ lafi Barrow la. Bakso Jete, n be diyaamu la i fanaŋ, i ko, the former APRC, atolu meŋ mu fo. Anduŋ ali mu former APRC le ti. I ko no to coalition, fo i ye a miira wolu ka i ɲaa ko. Fo jamaa le ko no to coalition ye naa UDP? Ntolu niŋ i maŋ futa, n ko n ka ali la ɲiŋ international haasidiyaa diyaamoo, n ka wo le fo ali ye. Ntolu maŋ a fo no to coalition ye naa ntolu kaŋ de. APRC maŋ laa ntolu kaŋ faŋ, ntolu ŋa n na kutoo tayi ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ ŋa n sawoo soto le. Atolu wara mansakundaa boyindi le. I maŋ a je bii ali bee keta jombutu diŋo ti. Ali bee be wuru la UDP diŋo noo kaŋ. Wo UDP diŋo, n ko wo le Yaya la mansayaa, ntolu le ŋa a tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ntolu barakata le. Yaya hayina exile. Ali sawoo mu meŋ ti, ali maŋ wo soto. Tiɲaaroo keta a bulu. Bii a fele Yaya la patiyo meŋ a ye a karafa ali la. Ali jahannaba diŋo le, haasidi diŋo le. Wo kafoo n ko atolu ka ali ye wolu sika, ali ye wo samba, ali ye a dii Barrow la. With all that, ali ye wo dii Barrow la, atolu maŋ Barrow sindi noo. Ali be ali faŋ ketu la. Muŋ na dookuulaa i niŋ wolu ka kafu ɲoo ma, i ye dookuwo ke. Aniŋ londitiyo, bari londintaŋolu niŋ i niŋ wolu kafuta ɲoo ma, muŋ na i be dookuu ke noo la? N ko a niŋ atolu londintaŋolu le kafuta ɲoo ma, bii a fele bankoo be ali bulu. Ali maŋ dookuu ke noo. Fabakary Tombong Jatta, wo jiyo, ɲaa be jiyo bosi bosi la moolu la National Assembly kono. I ye a miira Barrow, n ka ɲiŋ ne fo President Barrow ye. Barrow ka doolu samba naŋ. Wolu mu bankoo moolu ye baanendiroo niŋ nendiroo le ti. Haa, bari butoŋo ka press ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Bakso Jete, wo fanaŋ be ke la le de. Niŋ ali ye meŋ neŋ, ŋa ali butoŋolu press, ŋa i diki naŋ duuma, niŋ i ye jii, niŋ n pareeta ŋa a sele santo ŋa a jii naŋ. Haa, wo lem Fabakary fanaŋ be ɲiŋ parliamentoo kono. Moo te buuɲaa dii la a la, moo te respect dii la a la, niŋ a ko a be meŋ londi la duŋ, moolu ye a butoŋo jindi, i niŋ a ye jii naŋ, i niŋ a ye press, i niŋ a ye wuli. Because Fabakary Tombong Jatta mu nominated member le ti. Fabakary maŋ sembe soto ɲiŋ parliamentoo kono meŋ be a tinna ate be député le butoŋolu press la. Niŋ député wo député ye i la right loŋ, i be a butoŋolu press la, i niŋ a ye jii naŋ ko tuma jaŋ i ye meŋ ke. Wo doroŋ ne mu. Wo doroŋ ne mu. Atolu ye ɲiŋ bankoo moo nafaa muŋ ne la? APRC no to coalition o moolu. Nte be wolu le je, nte wolu le je ko wolu le mu foroo ti. Bari atolu bee mu joŋolu le ti. Atolu ɲoŋ joŋ ne be keeriŋ? Yaya Jammeh ye kuu kendoo meŋ ke ite Bakso ye. Bii ŋa n na sister faŋo moyi a be a fo kaŋ. A ye buŋolu loo i ye, a ye kuwolu loo i ye. Ite ko i be tara ɲiŋ sadaa daa siifaa doroŋ ne. I tarata Yaya Jammeh fanaanoo kaŋ ne. I juwo koomoo be fara la luŋ wo luŋ, i juwo be fara la luŋ wo luŋ, i juwo be fara la. Footaŋo be fee la i kooma. Parce que i la ɲiŋ wuurubaa bee, i juwo ka kuma le. Haa, i la ɲiŋ wuurubaa bee, i juwo ka yele le. Haa, i juwo ka yele le de. I niŋ i la ɲiŋ wuurubaa bee, i te taa fo la ko juwo buka yele. Haa, wo le ye a tinna n ko, niŋ i ye nte maa, i maŋ fata nte la, i wo buudaa huwo meŋ foɲoo i ka a bondi naŋ jee, n be kotonde buunaa le muta la ŋa a ɲuki i buudaa huwo kono. Keebaa malibaloo i ka wo le ke a la. Niŋ a ye meŋ fo i ye, 10 fo a ye, wo 20 naka a ye, i ye a ɲuki a buudaa huwo kono, a ye taa straight. Ite moo halakiriŋ, mulumbutu jawudiŋ. Ite si a fo nte ye ko haali fenkeri. I ye a miira i ye nte je. N maŋ musoolu bee bayi de. Bari musoo bee fanaŋ maŋ nte bayi de. Nte maŋ ke musu ti meŋ nte ye control soto de. Nte kee ye n control, anduŋ ŋa n kee kaŋo batu. Ŋa n kee buuɲaa, ŋa n kee horoma. Baawo n kee ye nte ŋaaɲandi le. Kewo niŋ a ye i ŋaaɲandi, i lafita meŋ na a ye a ke, i fanaŋ ye wo kewo horoma, i ye a buuɲaa. Nte ye n kee buuɲaa le, n ka ŋunumu a ye duuma le, n ka a siŋolu fita. N kee fanaŋ maŋ lafi meŋo meŋ na doroŋ de. Wo i kutoo te juuna. La haylallah. Bakso Jeete, wo i kutoo te juuna, a ye a teyi karammuŋo to, a ye a teyi juuna. Moolu ka wo le ɲini. Haa. Nte maŋ ke bulancancaŋ musu ti de. N fele siiriŋ Ala koridaa kono, alhamdulillahi rabbil alamina. Ŋa Ala tentu anduŋ m be Annabi je la niŋ n na dimbaayaa le. Ite moo halakiriŋ, nte maŋ tara muuru kaŋ moo noo kaŋ. N maŋ tara moo sadaa daani kaŋ. N na domandiŋo meŋ ŋa a soto niŋ n na suturoo niŋ n na dimbaayaa le, m be baluu kaŋ nuŋ wo le la. Nte maŋ suula moo feŋ na de, hani UDP ɲininkaaroo ke jee baŋ. Nte maŋ suula taransula moo buloo kono, aniŋ moo buka nte sadaa so. Bari nonsense wo kono, hani President Adama Barrow taa kumandi i ye a ɲininkaa, a ye nte Binta Dabo loŋ ne. A si a fo i ye ko n maŋ ɲiŋ niŋ moo kuntaŋ loŋ, n maŋ a loŋ kuntaŋyaa la, n maŋ a loŋ fuurindiyaa maaɲaa la, ŋa Binta loŋ niŋ soobeeyaa doroŋ ne la. Taa i ye n ɲininkaa a la, a be a fo la i ye ne. Baawo President Barrow faŋo ye nte loŋ ne, hani nte a ka i lamoyi n na le, taa i ye a fo a ye. A mu n na brother le ti. N ka wo fo a ye ne. Anduŋ ŋa a fo le ko President Barrow la konnanteeyaa maŋ tara ntolu sondomoo kono. Atolu haasidoolu, niŋ atolu bunaafayoolu, niŋ atolu naafikoolu, atolu le ye konnanteeyaa sama naŋ. Bari ndeysaan, i ye a loŋ Ala, mansa le meŋ ye a loŋ ko a ka kuwolu falindi le. Bari niŋ kuwolu falinta, atolu be malu la le de. Aniŋ atolu niŋ President Barrow bee, ali bee be malu la le. Wo te bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali se dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali te jari la feŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo te bayi la, inshallah. Bari Bakso Jeete, n ka m se meŋ fo i ye nuŋ, President Barrow wo niŋ meŋ be ɲoo la, wo ye a loŋ. Binta Dabo le ka diyaamu die hard of UDP. Fo ali ye a miira ali ye ali la ɲiŋ haasidiyaa meŋ ke a la, tumandoo a buka bo, a ka bo le. Bari ŋa taa de, Ala taa niŋ wo futata luŋo meŋ na, tooɲaa le be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bakso Jeete, ite se nte neŋ, nte ye ite bula jee. Keebaa jaahiloo, keebaa bunaafayoo, keebaa naafikoo, i ka dindiŋolu neŋ, i kana a muru, i kana a fo ko wolu le mu nendirilaa ti. Ali ka bula moolu la, ali ka moolu neŋ. Niŋ moolu ye ali neŋ, ali ko wolu le mu nendirilaa ti. Ite la ɲiŋ kumoo kono, nendiroolu doroŋ ne bi jee. Woto niŋ i ye n neŋ, n be i neŋ na le because i baa maŋ futuu nte baa ti. Bari ŋa a jiike ko nte baa le futuuta ite baa ti, because nte fele siiriŋ, nte maŋ ke sadaa daanilaa diŋ ti. Nte hadamadiŋo taroo mu meŋ ti, n maŋ suula a la, niŋ i maŋ soŋ wo la, n na haaji te jee. N maŋ ke wuliyaa foolaa ti moo ye, n maŋ ke faniyaa foolaa ti moo ye, n maŋ ke tulunnaa ti moo ye, n maŋ ke moo ye moo kuruŋ ti. Hey, Ala ye nte daa ɲaameŋ, ŋa wo kanu baake. N be a tentu la, n be a jayi la suutaninti le. Bari atolu haasidi siifaa le, Ala ye ali daa kendeyaa kono, atolu ko ali maŋ taa ke la moo kendoo ti. Ali be ke la ɲiŋ moo fuuriŋolu le, ali ye tara sadaa daani la duniyaa kono. Ali be moolu niŋ moolu kuŋolu seyindi la ɲoo la, ali be moolu niŋ moolu dundi la ɲoo la. Haasidinnu, jaahilinnu. Ali ye Jammeh faŋo niŋ a la kafoo diŋolu, ali ye i la kafoo taa i buloo kono, ali jaahilinnu, haasidi. Atolu ɲoŋ naafika le be ɲiŋ bankoo kaŋ aniŋ haasidoo. Moo fuurinnu, barakantannu. Ŋa naa wo fo ite ko ka fo Amadu Saane wolu niŋ Lawyer Darboe wolu le ye banki teyi. Ite ɲoŋ wulu bulu kese diŋo, ite ɲoŋ naafika diŋo, ite ɲoŋ wulu diŋo, a te keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Amadu Saane, wo ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. I jaahilimaa, ite wo fo la i daa la. Ousainou Darboe fanaŋ ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. I haasidi dimmaa, ite wo fo la baŋ? Amadu Sane maŋ moo la naafulu tiɲaa, n ka a loota duniyaa bee kono jaŋ ne. A ko ali ye a fo a ye juloo be a ye daameŋ. Sane Balama kumbaliŋ fiŋ. Moo niŋ i keta foroo ti doroŋ, i kumaɲaa ka ɲiiɲaa le. Bari niŋ i keta joŋo ti, i buka kuma noo. Lawyer Darboe loota jaŋ ne a ko, niŋ a tara biriŋ m be ali la mansakundaa, n noota daa wo daa niŋ a tara a be jee, ali n fintindi. Ali ye evidenceolu bondi. Evidence kiliŋ maŋ finti noo. Hay, moo niŋ i kendeyaata, Ala faŋo le ka i faasaa. Ala faŋo le ye ɲiŋ kewo faasaa. Aniŋ a la party diŋolu la, aniŋ Ala be n faasaa la faw. Because ntolu le be looriŋ tooɲaa kaŋ. Atolu be looriŋ haasidiyaa niŋ bunaafayaa niŋ naafikiyaa le kaŋ. Woto tooɲaa diŋolu niŋ moo kendoolu, atolu te wo dendi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Haasidinnu, born for nothing, 0% diŋolu. I maŋ a je UDP diŋolu, ali buudaa, ali be wo ŋaɲaa la wo noo kaŋ suuta niŋ tili. UDP le ye Adama sindi. Adama bota UDP kafoo le kono. Atolu sadaamuta dinnu, moo halakirinnu, jeene dinnu. Niŋ ali ye kutoo teyi nuŋ, ali hamoo mu meŋ ti wo maŋ ke ali ye. N ko ali maŋ kutoo teyi. Ali la kutu teyi dimbaliyaa kono le mu. Ali fele ali be sadaa daani la. Ali keta sadaa daani la ti, bari niŋ i ye nte maa, i buuhuwo meŋ a ka tu faji la, keebaa juuhuu yeleriŋo meŋ ye a loŋ ko niŋ a be wuuri la, a be a juwo yele la, a juwo be biti la. M be kotonde buunaa taa la, ŋa a ɲuki i buuhuwo kono. Nte le ŋa a fo, die hard of UDP. I fintita naŋ koteke. I ye kuma wo kuma fo, m be kuma fo le miŋ ye a loŋ ko wo le tambita ɲiŋ ti. Ɲiŋ doo mu cabahalindiŋo le ti de. Cabahal, xam nga luy cabahal? Nte banku diŋ, ite banku diŋ. I ka a fo nte ye ko i kaŋo maŋ ɲaŋ na sika la. I be i la faasaaroo la, m be n na faasaaroo la. Nte mu banku diŋo le ti. Aduŋ ŋa right soto le, ŋa n na ɲantoo soto le pour ŋa diyaamu n na bankoo kaŋ. I la diyaamoo ke, bari ka a fo ko kaari ite kaŋo maŋ ɲaŋ, niŋ kaŋo maŋ sika, m maŋ a loŋ n ka muŋ ne batu. Nte mu UDP le ti 100%. Nte maŋ ke jataliŋ ti, m maŋ sawuŋo noo. Atolu duŋ mu jataliŋolu ti, sawuŋ sawunnaalu le mu ali ti. Interest moolu le mu ali ti. Moo kuruŋo le mu ali ti. Jaahiloo le mu ali ti. Bunaafayoo le mu ali ti. Haasidoo le mu ali ti. Atolu le taa mu ɲiŋ bee ti. Nte le ŋa a fo, die hard. Wo le mu. Atolu le mu ɲiŋ bee ti, yaamalaalu de. N ko ko i naata response teamoo le ma, ite le mu silaŋ. Nte de response team te ntolu buloo kono. Bari butoloo pressoo le be ntolu yaa ko. Aniŋ tooɲaa kese wuloo ŋa a ɲuki i huwo kono. I ye a moyi fine fine. Haa, wo le mu. Ite sadaamuta diŋ. Ite joŋ diŋ. Ite halakiriŋ. Waati wo waati ite tara siiriŋ ɲiŋ social media. I be i buuhuwo yele la, i be a biti la. Parce que i daa fatoo nte wo fo la. Niŋ ali maŋ fata UDP la. Niŋ ali maŋ fata UDP la, UDP la kuwo be a tinna ali be faa la juuna faŋ. Parce que UDP, we are here to stay. Aduŋ m be ɲiŋ bankoo fight la koteke fo a ye duŋ ntolu buloo kono. N ko ɲiŋ mansakundaa miŋ ye a loŋ ko ali be siiriŋ, a maŋ ke Adama Barrow mansakundaa ti. UDP mansakundaa le, i maŋ a je Ala be hakkoo bondi kaŋ ali kaŋ. Waati wo waati ali be ɲoo kutudaa yele la. Be pare bankoo fele a maŋ taa noo, luwolu be mess kono. Fo ɲiŋ ne maŋ tara keeriŋ. Fo ɲiŋ ne maŋ tara keeriŋ. Bankoo maŋ taa noo. Atolu le President Barrow felindi. Muŋ ne moo kenseŋ moo born for nothing 0% diŋolu. Wolu bee te muŋ ne bondi noo la ite kaŋ. My brother, ŋa a fo i ye niŋ i faŋ fiti fitindi. I ye i bondi ɲiŋ jaahiloolu buloo kono. I faŋ fiti fitindi, i ye i bondi ɲiŋ haasidoolu buloo kono. Ɲinnu they are 0% born for nothing. Ɲinnu te feŋ bondi noo la i kaŋ. Ŋa a fo i ye ne ɲinnu te feŋ bondi noo la i kaŋ, President Adama Barrow. I fiti fiti i ye i bondi ɲiŋ haasidoolu buloo kono. Ɲinnu te feŋ bondi noo la i kaŋ. Binta Darboe le ka diyaamu, the real die hard of UDP. I baari musumaa. Haa, Basoo Jeete, taa Adama Barrow ɲininkaa jamaa le mu Binta Darboe ti. Nte maŋ ke sadaa daanilaa diŋ ti de. Taa Adama Barrow ɲininkaa jamaa le mu real die hard of UDP ti, Binta Darboe. Nte maŋ ke musu kuntaŋo ti, taa moolu ɲininkaa mennu be UDP, i be Adama Barrow yaa, a fo i ye fo nte kee mu jamaa ti, nte kee kutoo teyi biriŋ juuna, biriŋ a maŋ feŋ sii, wo le ye a tinna n ko biriŋ a maŋ bo funtoo kono. Nte fayi, nte kee kutoo teyi. Alhamdulillahi rabbil alamina. M be siiriŋ daameŋ. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ŋa Ala tentu, m be Annabi jayi la. Aduŋ UDP diŋolu fanaŋ, minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ i la foroyaa kaŋ, m bee ŋa Ala tentu, aduŋ m be Annabi jayi la. Bari atolu sawoo maŋ ke ali ye de. Haa, ali la keebaa be exile. A tiɲaata atolu buloo kono, atolu be wuuri la jaŋ. Haa? A maŋ ke ali sawoo ti. Niŋ ali maŋ wulindi naŋ, ali ye wuliyaa fo, ali ye faniyaa fo. A te taa noo niŋ moo wo moo feta. Nte le Baso Jete, Baso Jete, Fabakary Tombong Jatta. Hay Hino Barrow. Nte le ŋa a fo masiiba Barrow, kooroo Barrow. Hino Barrow nte de. Parce que bii ali maa siiboo niŋ kooroo meŋ laa a kaŋ. A fele a be a faŋ fiti fiti kaŋ, a be a faŋ bondi noo ali buloo kono. Baba, bankoo moolu, UDP hakkoo. Fo wo se bo, Bakso Jee. N na hakkoo le be bo kaŋ. Bankoo maŋ dookuu noo, feŋ maŋ taa noo jaŋ, a bee be kontindiŋ dewu, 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 dewu. Londi tiyolu le se bankoo samba noo, Bakso Jee. Bari londintaŋo, Bakso Jee, wo te bankoo samba noo la. Ntolu mu londintaŋolu le ti. Haw hawulaa kenseŋolu. Duuta kulu ɲimilaa miŋ ye a loŋ ko a daa kono bee be ɲewundiŋ, a daa be ŋaali ŋaali la, a be bawtu bawtu la, a daa boko koŋ keebaa niŋ a be koŋ duu masayaa la. Haa. Koŋ keebaa daa noo ka haw haw. Ite ɲiŋ daa halakiriŋ, daa sunkandiŋ, mulunjawu diŋ, haali manee diŋ. Born for nothing, 0% halakiriŋ. Miŋ ye a loŋ ko ite maŋ i faŋ horoma, i maŋ i la dimbaayaalu horoma, i maŋ i musuwolu horoma. Ite ye a miira jamaa le be ite horoma la niŋ i naata finti naŋ, niŋ i ye feŋ fo nte ye koteke. Ɲiŋ doo mu domandiŋo ti, butoŋolu m be wolu press la, n na a jii naŋ juuna. Kotonde buuna ŋa i buuhuwo yele ŋa a dundi jee. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. Yoo, Bakso Jete, ɲiŋ ne mu i la kumoo ti ŋa meŋ soto m be meŋ fo la. UDP mu parti le ti meŋ ye a loŋ ko, itolu le mansakundaa sindi meŋ mu Adama Barrow ti. Wo UDP diŋo, ali be sadaa daani kaŋ wo le noo kaŋ bii. Ali la jikoo bee tiɲaata, ali ye bundaa soroŋ nte ali ma kapu. Bankoo diŋolu ye a decide, andi i be a decide la koteke ɲiŋ bankoo be faliŋ na le. A be duŋ na kendoolu bulu, a be muru la UDP bulu. Ntolu le mu saafaɲaa kotoo le mu, dimu le mu. Ŋa a muta daameŋ fo ŋa a kuntu le pottuŋ, sawoo mu meŋ ti wo ye ke, diinoo mu meŋ ti wo ye ke. M be looriŋ tooɲaa meŋ kaŋ, moo te m bondi noo la wo to. Niŋ n na keebaa meŋ keta Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti. Bakso Jete, niŋ Alhaji Ousainou Numukunda horomanta i yaa, a la dindiŋolu bee horomanta i yaa la le, because i maŋ horomoo dii i faŋ na. Ite moolu la alifaa horomanta i yaa la, i ye a fo ko moolu ye ite horoma. Amadou Sanneh, alifaa le mu a ti, Lawyer Darboe, alifaa le mu a ti, UDP, alifaalu le be jee. Niŋ i ye horomantayaa tiliŋ n na parti alifaalu la, ntolu mennu fanaŋ mu dindiŋo ti, m be horomantayaa le tiliŋ na i la. Horomoo dii i faŋ na, Bakso Jete, i ye buuɲaa dii i faŋ na, i ye UDP-nkoolu horoma, i ye UDP-nkoolu buuɲaa. Niŋ i maŋ UDP-nkoolu buuɲaa, moolu fanaŋ te i buuɲaa la. I la sadaa daani Adama noo kaŋ. Baawo ite mu lanjuurutoo le ti. Lanjuurutoo meŋ mu ti, i maŋ i faŋ sutura, i maŋ i faŋ horoma, i maŋ i faŋ buuɲaa. I la sadaa daani civilized way. Bari kana tara i be bula la moolu la, i be bula la moolu la, i be bula la moolu kelu la, i maŋ moo mennu loŋ, ite ko politikoo la diyaa, niŋ i neŋo diyaata. Nte meŋ mu tooɲaa ne diŋo ti, nte ka wo le fo, nte buka bula moo la, ka bula moo kasida, ka moo neŋ o musaali fee, ka kuma fo a ma meŋ maŋ ke moo soŋo ti, nte maŋ lafi a la because nte, n silata n niŋ Ala teemoo la baake le, Bakso Jete. Haa. Bari niŋ i fintita naŋ, i ye kuma fo nte ma, n se kuma fo i ma meŋ siyaata wo ti. Parce que atolu la taarikoo le be laariŋ ɲiŋ Gambia la taabulu baa kaŋ. Taarikoo meŋ ye a loŋ ko moolu be a saata la. Noto coalition diŋolu be a saata la moolu ye luŋ wo luŋ. Gambia diŋolu la taarikoo, ali nooriŋo be safeeriŋ jee. Ali bala nooriŋolu niŋ ali daa sunkandiŋo record bukoo be jee. A be laariŋ moolu buloo kono. Atolu moo halakiriŋo, born for nothing, 0% diŋolu. Niŋ atolu fintita naŋ, atolu se kuma fo noo moolu ye. Saka ali se kuma moolu la patiyo la, atolu se kuma feŋ fo noo UDP ma. Atolu se feŋ fo noo moolu la patiyo alifaalu ma, moolu maŋ alitolu butoŋo press, i ye ali naa ye jii naŋ. Niŋ i fintita naŋ, niŋ i ye kuma fo, m be meŋ fo la i ye, wo le mu ɲiŋ ti de, kotonde buuna ka nukku i ye jii le doroŋ, wo le. Ali hakatu alifaalu, ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP, a kumoo maŋ diyaa, niŋ a tara duŋ fanaŋ m maŋ a fo ko ali se jamfa n ɲe. Ali abaraka baake, ŋa ali bee tentu, m be ali jayi la. Ali abaraka baake, thank you so much. UDP fo faw, fo faw, faw, faw. We are here to stay, Bakso Jete. UDP fo faw lem, fo faw, faw, faw. Ali jondimmaalu, i maŋ a je ali be wuuru la UDP diŋo ma. Adama bota UDP le kono, ntolu le ŋa kutoo teyi fo ŋa a sama naŋ ko. Ntolu, ite si a fo ntolu mu kutu teyi dimbaloolu le. Ntolu le ye kutoo teyi atolu ti. I maŋ a je atolu sawoo niŋ ali diimoo nuŋ meŋ ti ali maŋ wo soto. Ali ye naa muru koteke a keta bunaafoyoo ti, a keta naafikoo ti, a keta haasidoo ti. Bankoo fele, ali ka ali haasidiyaa ke ntolu niŋ Adama teema. A bankoo be Adama bulu, a maŋ bankoo soto, because a londoo taa la. A londoo taa tolu fanaa buloo kono. Woto londintaŋo, wo te ɲiŋ bankoo samba noo la. Ala baraka.